Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 19 lub 11 hli ntuj 2020. Hnub no muaj sij hawm tuaj ncig ua si ntawm lub tiaj Rhawv Zeb na, peb Hmoob hu tiaj Rhawv Zeb, Thoob Hais nyob sab xeev Xeev Khuam no. Lub caij no tej nroj tsuag pib tuag daj zuj zus na, rau qhov yog lub caij ntuj qhua lawm. Tshav kub kawg kiag thiab na hnub no na. Thiab peb hnub no kuj tsis tshua muaj neeg tuaj ncig, muaj leej nyuag puav xwb. Ob hnub no los yog tias los mus rau xyoo no lawv tu lawv tej no zoo zoo na, tu lawv du lug li no tsis pub muaj khib nyiab, tsis pub fab li, tuaj ncig ua si kuj zoo nkauj kawg na. Mus qhov twg los kuj yooj yim, zaum qhov twg los kuj xab duaj na. Tim no yog ib lub qhov tsua. No yog Thoob Hais na, lub hais ces nws zoo no. Coj nej los saib qhov no, ntawm no yog lub hais loj tshaj plaws na. Lub hais loj tshaj plaws nyob rau thaj tsam no. Yog zoo ib yam xab maim thaud thiab, tus no yog tus huam nab ntawm zov cov neeg qub. Thaum ub lawv nyob tej no ces tus no yog tus huam nab na, nws lub no, nws lub yog lub loj tshaj plaws. Ces nws nyob qhov chaw siab no, nws yuav saib xyuas tag nrho rau cov no, cov nram tej chaw qis no los mus rau tej no ces yog nws cov pej xeem na. Tso nej saib ncig ntawm no, saib Thoob Hais thiab ho saib ib ncig hauv Phoo Xab Vam no, sab no sab tig tuaj Phoo Xab Vam, hauv lub nroog Phoo Xab Vam kiag na. Tam sim no lawv tab tom puab ib tus mlom loj loj rau no, tus mlom saib lub nroog no lawv puab rau qhov no. Tus mlom no loj na, nyob deb deb rub los thiaj pom li no. Kuv yeej nyob hauv lub nroog no thiab xwb ces Thoob Hais no nws yog leej puas kaj tib rau kuv na, kuv lam coj cov neeg lawv tuaj lwm qhov tuaj saib xwb, ces kuv lam muab tsom rau nej saib ua si. Nws zoo ib yam nej cov nyob hauv Vias tej ntawd, nej niaj hnub mus dhau tim Pab Tus Xais yom, nej tsis nce Pab Tus Xais, tsis mus xauj Pab Tus Xais li, tab sis mas cov neeg nyob lwm qhov tuaj mas yuav tsum mus saib Pab Tus Xais, yuav tsum mus saib Thaj Luam npaum li no, los yog yuav tsum mus kom pom Kheb Khoom no nws zoo ntawd. Ces lawv cov neeg los lwm qhov los ces lawv xav xav pom thiab no ces nws zoo yam na. Hauv no yog ib lub tiaj na, cov Thoob Hais nyob hauv no yog cov ntau na. Cov pas tas kuv xub tsom nej saib thaum xub lawm yog nyob hauv lub tiaj no. Pom tej no mas kho siab zim thiab xwb na, thaum lub sij hawm yus pais nyob deb na, yus nyob ze no mas nkaus li tsis luaj twg thiab, tab sis mas yus nyob nyob swm tej chaw no lawm, tau mus ua hauj lwm los tias mus kawm npaum los yog tias mus nyob rau deb txawv nroog txawv xeev los yog tias mus nyob rau txawv teb chaws lawm, rov qab los pom tej chaw no, Los yog tias yus mus nyob dej pom luag tej tsom tej no rau yus pom mas kho siab zim xav rov qab los vaj los tsev na. Peb Hmoob xuas coob ib txhia yeej yog muaj keeb kwm los yog tias muaj pab vaj sawv daws yeej kheev nyob rau peb sab Xeev Khuam no mam li tawm pais ces yog tham txog thoob hais li tias rov qab pom txog tej duab tej chaw no ces sawv daws yeej paub zoo thiab, yeej yog ib qho chaw tshua kawg thiab na. Muab tsom no rau sawv daws saib, lam saib laug lub sij hawm tej thaum nkees nkees nyob na. Tej zaum yuav los xaus li no na kuv daim video no. Muaj kaj lwm zaus mam rov qab tsom rau nej saib los yog tias mus pom lwm qhov chaw zoo saib zoo tsom rau nej saib no kuv mam rov qab tsom dua na. Nyob zoo sawv daws na.